Лукашэнка зноў шукае ворагаў, гэтым разам сярод сваіх. А яшчэ абяцае, што будзе больш ніколі праводзіць выбараў пад міжнародным назіраннем. Ці гэтае назіранне перашкаджала калісьці фальсіфікаваць выбары? Не думаю. Дарэчы, на сённяшняй нарадзе у дыктатара не было заўважна міністра ўнутраных справаў Івана Кубракова, які, як сцвярджае ініцыятыва «Байпол», трапіў у няміласці Лукашэнкі, бо адмовіўся звальняць апрычнікаў з цэнтральнага апарату МУС. Чысткі сярод самых, падавалася б, адданых узурпатару будуць працягвацца і надалей, пацвердзіў сёння Лукашэнка. Студыя «Белсат», Віталь Бабін, вітаю і запрашаю на нашае вечаровае выданне ў жывым эфіры. Надо отстраивать новую Беларусь. Слишком много у нас руководителей, которые занимают антигосударственную позицию. Предателям прощать нельзя. Тем, кто пытался перевернуть страну и сдать ее туда, никакого прощения не будет. Те организации, которые финансировались из-за рубежа и организовывали переворот и мятеж, мы их всех ликвидировали. Восстановить обратно они никогда не будут восстановлены. Мы хотим, чтобы компания «Яра» не способствовала диктатуре в Беларуси, не продолжала с ними сотрудничество. «Яра» – это один из последних кошельков в Беларуси, который делает свой бизнес на крови. Новая крымінальная справа супраць аўтара рудабельскай паказухі, вядомага блогера Андрэя Павука. Гэтым разам пракуратура паведамляе, што, цытата, у адным з відэаролікаў на хостынгу YouTube падазраваны публічна абразіў работніка пракуратуры горада Менску. Андрэй Павук з намі на сувязі, вітаю. Добрый вечер, калі можна так сказаць. Ці ён сапраўды добры, улічваючы, што это ўжо другая крымінальная справа, і пра што тут можа ісці гаворка, Андрэй? Пра якое відэа? Я не ведаю. Я сёння тэлефанаваў у генеральную пракуратуру, там таксама не ведаюць. То Ну, по бок, крайней мере, тая, хто распачалі на телефоне крымінальную сидзіць. справу, а па факце якога роліку, якога факту, невядома. Ну, я напісаў пісьмовы зварот, можа, прышлюць адказ. Ну, ёсць таксама вось здагадкі некаторыя, што падчас вось шоу, шухер-шоу на «Белсаце» ты дазваніўся да розных пракуратур абласных і пытаўся у прадстаўнікоў пракуратуры, ці лічыцца злачынствам быць апазіцыянерам у Рэспублікі Беларусь. Магчыма, гэта неяк звязана з гэтым відэо, ці мог бы падрабязней, пра што там гаворка шла? Я не ведаю. Я думаю, што просто як-то закручванне гаек адбываецца. Ну, і сколькі заўгодна можна крыміналак павесіць на чалавека. Зараз же па всякіх каментарах шукаюць, па думках у галаве. Таму гэта, ну, тут я не ведаю, тут бессэнсоўна шукаць прычыну. Трэба Павука пакараць, пакараем. Але ўсё ж такі, калі звяртацца вось да гэтага відэа, так, былі пастаўлены абсалютна нармальныя пытанні, на якія не паўсюль наважыліся адказваць. Часамі яны запрашалі цябе вярнуцца ў Беларусь, запісацца там на прыём і гэтак далей. Аднак, напрыклад, у гарадзенскай пракуратуры, наколькі я памятаю, табе давалі такое досыць вычарпальнае тлумачэнне тваіх правоў. Дзякую ім за гэта. Што яны сказалі? Ці можна быць апазіцыянерам у Рэспубліцы Можна, Беларусь? можна, толькі асцярожна, але зараз і асцярожна нельга. Нічога нельга ў Беларусі. Ну, глядзіце, я не ведаю, за якую, каго я абразіў, і таму давайте дачакаемся адказу пісьмовага, калі ён будзе. Не ведаю, каго, чаго, што можна было сказаць. Можа, не ў шухер-шоу гэта было сказана, можа, на якіх стрымах у прамых эфірах. Не ведаю. Ніхто не ведае. А як, Андрэй, варта ўвогуле ставіцца вось да гэтых крымінальных спраў? Ці варта пераймацца, улічваючы ў тым ліку, што ты знаходзішся за мяжой? І ці яны спадзяюцца, што яны могуць дастаць вось людзей, якія знаходзяцца за межамі Беларусі, каб прыцягнуць іх да крымінальнай адказнасці? Ну, яны уже Пратасевіча даставалі, што яны з гэтага атрымалі? Пакет санкцый. Я думаю, што гэта ад бездапаможнасці яны такое робяць. Ну, сказаў дзед усіх душыць, будзем душыць дэманстратыўна. Гэта інфармацыйная вайна такая. Вы нас песней, мы вас крыміналкай. Андрэй, я памятаю, што калі супраць тваёй каляжанкі Маргарыты Ляўчук распачалі крымінальную справу, вы запісалі песню з гэтай нагоды, таксама пісалі песні пра экстрэмістаў. У тым ліку, калі завялі крымінальную справу супраць Антона Матолькі, блогера, з'явіўся неверагодны хіт. Ці ў дадзенай сітуацыі з'явіцца новая песня пра крыміналку супраць блогера Андрэя Павука? Не з'явіцца. Чаму? Няма натхнення. Пра што тут сачыняць? Няма, ну, такое. Толькі што я сёння зарыфмаваў «Пракуратура дура», но я не ведаю, куды гэта ставіць. Можа, гэта таксама абраза. Так што я не ведаю. Не думаю, што будзе, таму што няма тут з чаго жартаваць, насамрэч всё вельмі кепска. Трэба думаць, як ратаваць Беларусь. Андрэй, бачу, што настрой, канешне, гэта сапсавала ў нейкай ступені, тым не менш на Белсаце праходзіць, выходзіць, працягвае выходзіць вось Шухер-шоу. Сёння Лукашэнка заклікаў ладзіць чысткі сярод сваіх жа адданых чыноўнікаў, бо, маўляў, не ўсе з іх на 100%, на 100% адданыя дыктатараў. Вось ці па гэтым размовам з чыноўнікамі, з пракурорамі, ці ты адчуваеш, што падчас гэтых празвонаў можна адчуць, што чыноўнікі ўсё ж такі дзесьці нелаяльныя гэтаму рэжыму? Чыноўнікі не залежаць ад сябе, яны роботы амаль што. Таму іх насамрэч трэба як-то зразумець, тых чыноўнікаў яшчэ, якія не заляпались, ім трэба ратавацца, хай бегуць з Беларусі. Тыя, што заляпались, хай служаць верна, таму што уже дзед пацянуў усех на дно. Ну, а што рабіць, калі ты дыктатар апошні, напэўна, ці вот. І іншага выйсця няма, як только пужаць. Калі ведаеце, калі загналі ў вугал звера, то ён уже будзе кусаць усіх, рабіць усё, што зможа, каб ратавацца. Ну што ж, толькі можам пажадаць поспеху і, канешне, не занадта пераймацца гэтымі гісторыямі, бо, напэўна, кожны другі беларус у хуткім часе будзе пад крымінальным пераследам. Дзякуй вялікі за размову. Андрэй Павук, рудабельская паказуха, вядомы блогер, быў з намі на сувязі з Вільні. Тым часам тэма Беларусі гучала сярод найбольш актуальных у Брусэлі падчас перамоў у межах ініцыятывы «Усходняе партнёрства» і паседжання ў Еўрапейскай камісіі. Старшыня уласна гэтай самай Еўрапейскай камісіі Урзуля фон дэр Ляйен пацвердзіла, што ціск на рэжым Лукашэнкі будзе працягнуты. Адзіная журналістка, спадарства, адзіная, якая змагла задаць пытанне кіраўніцы выканаўчай улады Еўразвязу, гэта карэспандэнтка Белсату Аліна Коўшык. Мая калега запытала, ці будуць зліквідаваныя недасканаласці санкцыяў, якімі карыстаецца рэжым для іх абыходу, і вось што яна пачула ў адказ. Is European Union ready? Ці гатовы Еўразвяз паказаць сваю моц і закрыць шчыліны, праз якія рэжым Лукашэнкі абыходзіць санкцыі? Пра гэта гаварыла Святлана Ціханаўская ў сваёй прамове ў Еўрапарламенце. Loopholes should not be unsanctioned. А ніякіх шчылінаў у санкцыях быць не мусіць. І, пэўна ж, мы зліквідуем усе, якія толькі зможам. Гэты працэс ужо пачаўся. Вядома, санкцыі мусяць даць плён, але, на маю думку, у сітуацыі з Беларуссю мы пераканаліся, наколькі эфектыўнымі мы можам быць, калі Еўразвяз дзейнічае супольна і хутка, а менавіта тое і адбывалася. Відавочна, што абурэнне краінаў сапраўды дзейснае. Імгненныя санкцыі, супольны пасыл да Беларусі меў моцны эфект. Многія тысячы мігрантаў ужо паспяхова вярнуліся на радзіму, так што кропкавыя санкцыі эфектыўныя. Тым часам міністэрства замежных справаў Нарвегіі пагадзілася са Святланай Ціханаўскай у пазіцыі па дзеянням кампаніі «Яра». Кіраўніца вонкава-палітычнага ведомства Анікен Хютфельд лічыць, што супраца «Яры» з кашалькамі Лукашэнкі ў той час, як у Беларусі застаюцца сотні палітвязняў, а іх ужо амаль 1000 толькі афіцыйна, як мінімум неэтычная. Гэтак жа лічаць і беларусы Вільні, якія зладзілі сёння адмысловы пікет. Яра – это один из последних кошельков в Беларуси, который делает свой бизнес на крови, не считаясь ни с чем. Несмотря на то, что госпожа Тихановская встречалась с руководством Яры, с представителями их компании, и они обещали пересмотреть вопрос сотрудничества с Беларусью, а мы видим, что сотрудничество продолжается и спонсируется режим. Мы хотим показать Яре, офису здесь, что они не думали о том, что очень легко нарушать свои слова. Яра действительно поддерживает, очень, очень яро поддерживает режим диктатора нашего, закупки у Беларуськалия. И как бы мы хотели бы, чтобы они остановили это все наконец. Ну да, конечно, надо режиму немножко урезать кислород. Вся Европа так решила, что не надо ему ничего давать, пусть перевоспитывается. Хай перавыхоўваецца, кажа чалавек на нашым апошнім відэа. Ці вы, спадарства, лічыце, што Лукашэнка можа перавыхавацца? Напішыце, калі ласка, у нашым стрым чаце на Ютубе. Ну а тым часам мы ўжо казалі пра тое, што беларуская пракуратура ў чарговы раз узбудзілася. Супраць блогера Андрэя Павука завялі крымінальную справу, і тут чарговае дно прабіваецца. Гэтым разам так званае надзорнае ведомства вырашыла распачаць крымінальную справу за воклічы «Ганьба» пасля абвешчання прысуду актывісту з Бярозаўкі Вітольду Ашурку, якому 18 студзеня прысудзілі 5 гадоў зняволення. Фігурантам можа пагражаць ажно да 5 гадоў зняволення. Увага! За словы «ганьба» нелегітымнаму суду 5 гадоў. У траўні, нагадаю, Вітольд Шурак памёр у шклоўскай калоніі пры невысветленых абставінах. З намі на сувязі брат загінулага Андрэя Шурак. Вітаю вас. Спадар Андрэй, ці чуеце мяне? Я чую, але нізкі ўзровень сувязі, і час ад часу ўсё прерываецца. Разумею. Маё першае пытанне, спадар Андрэй, ці вы цяпер знаходзіцеся ў бяспецы? Ці вы сябе пачуваеце бяспечна там, дзе вы знаходзіцеся? На данный момант так, я знаходжуся ў бяспецы, бо я за межамі нашай краіны. Я быў вымушаны гэта зрабіць. Скажыце, апрача вось вас, я ведаю, што гэтым крымінальным пераследам пагражаюць і іншым людзям, якія прысутнічалі на судовым паседжанні над вашым братам, так? Спадар Андрэю, ці пачулі вы маё пытанне, калі ласка? На жаль, я так разумею, сувязь Так. у нас. Вы пачулі маё пытанне, так? Я пачуў і зразумеў, сувязь прерываецца, але я разумею, пра што вы мяне спыталі. Так, насколько я знаю, Следственный комитет и прокуратура снова возбудили дело в отношении всех, кто был на суде, на оглашении приговора над моим братом. И, насколько нам довели информацию, условия ужесточены в том плане, что преследовать будут всех, кто был, а те, кто был свидетели, они уже перешли из свидетелей в подозреваемых. И, насколько донесли до нас информацию, поставлено четко посадить меня, тех, кто был вместе со мной еще по прошлому открытому делу свидетелями, на данный момент четко вышло распоряжение посадить. Спадар Андрэй, чаму вы лічыце, што, ну, вось, менавіта, ну, конечно, пытанне галоўнае, чаму менавіта толькі цяпер вырашылі вось распачаць гэтую крымінальную справу і ў сувязі з чым? Ну, вось цэлы год мінуў з таго моманту, калі судзілі вашага брата. Я думаю, это новый виток репрессий просто-напросто. И это, как бы сказать, усиление репрессий. Усиление репрессий. И здесь уже не важно, я это, не я. Просто накануне ихнего референдума они сделают все. Чем жестче, тем лучше для них. Потому что по-другому они уже не могут в принципе вообще. А то, что это спустя год, в принципе, этого следовало ожидать не сегодня, так завтра. В любом случае, к сожалению. Ці нешта зараз вядома наконт праверкі адносна смерці вашага брата, бо ведаю, што увесь час адкладалі, увесь час працягвалі гэты тэрмін? Информации, сколько я не пробовал ее получить, я посылал требования в Следственный комитет Могилева, в прокуратуру города Могилева, чтобы мне предоставили информацию о расследовании, о причинах смерти моего брата. Первый раз пришла отписка от Следственного комитета, что пока не ведется проверка, ничего я не узнаю, все потом. Из прокуратуры пришла отписка, что мое требование перенаправили в Генеральную прокуратуру. Все, информации ноль. Когда еще была возможность связаться со следователем, он мне говорил то же самое. Пока проверка, ничего я не узнаю. Вот и все. Увогуле, як вы разглядаеце гэтую сітуацыю, як разглядае сітуацыю у вашай сям'і, сярод сяброў Вітольда Ашурка? Спачатку чалавека незаконна, абсалютна беспадстаўна асудзілі на 5 гадоў зняволення. Пазней ён памірае ў шклоўскай калоніі пры невысветленых абставінах, а пазней распачынаецца крымінальная справа супраць тых, хто прыйшоў на ягоны суд. Як увогуле гэта расцэньваць? Ну, тут оценка у всех одна и та же. Это, ну, какая оценка может быть таким действием? Только самое негативное. Потому что человека, честного человека, действительно, его взяли, посадили, а потом он умирает. И мы ничего даже не знаем. И эти же самые репрессии, все просто возмущены для нас, для меня, для семьи, для наших друзей. Вопрос снят, это случайная смерть или нет. Мы считаем, это не случайно, это само собой разумеющееся. А то, что преследуют всех, кто был на суде, а как по-другому они не могут? Потому что рассказать, что было, зачем было, они не могут. Вот и все. Это одно сплошное уголовное дело. Преследование, только ответчики пока еще не те. Спадару Андрэю, які зараз ваш план дзеянняў, што вы плануеце зрабіць, што ўвогуле магчыма зрабіць у такой сітуацыі цяпер? У такой ситуации, но улічваючы, что я толькі попал у бяспечнае такое асяроддзе, это, як положено, карантин, натурализоваться, все легально, праца и праца для своей радзімы. Ну і, канешне, я думаю, варта і там, дзе вы знаходзіцеся, абавязкова распавядаць гісторыю Вітольда Ашурка, хаця, напэўна, ягоная гісторыя абляцела ўжо ўвесь свет, усе сусветныя медыі напісалі пра гэты выпадак. Дзякуй вам вялікі, сілаў і падтрыманняў, словы прыміце таксама і ад нас, ад Белсату, спадарства. Андрэй Ашурак, брат загінулага актывіста з Бярозаўкі Вітольда Ашурка, быў з намі на відэасувязі. Тым часам сапраўды рэпрэсіі не спыняюцца. У Менску распачаўся разгляд крымінальнай справы супраць вядомай блогеркі Вольгі Такарчук. Яе вінавацяць адразу паводле трох артыкулаў крымінальнага кодэксу. У арганізацыі, падрыхтоўцы дзеянняў, што парушаюць грамадскі парадак, таксама у знявазе суддзі. Сёння слова падтрымання ад калегаў Вольгі Такарчук гучаць у нашым эфіры. Так вот у меня сейчас красиво, свет есть тут. Но так было не всегда. Раньше у меня была конструкция до штатива. У меня была баночка с детским там пластилином и всем остальным. Милая Оля, очень сложно подобрать слова. Очень сложно найти слова для твоей мамы. Очень сложно сделать какой-то прогноз. Ничего, кроме как держаться и верить в то, что это не продлится долго, у нас пока не остается. Что-то внутри мне подсказывает, что ситуация начнет меняться в тот момент, когда мы будем меньше всего этого ждать. Твоя задача сейчас выжить, как это не смешно будет звучать, заботиться о себе настолько, насколько ты сможешь заботиться в тех условиях. Твои близкие все сделают для того, чтобы ты не беспокоилась о своих детях. Держись, милая, мы победим. Дома у нее остался муж и двое детей. Желаю Ольге сил, стойкости и верим, что все это скоро закончится. Правда за нами, мы всегда говорим правду, мы пишем правду и, надеюсь, скоро вернемся домой. Как Ольга, так и мы. Жыве Беларусь! Это нужно быть абсолютным трусом, чтобы мать двоих детей судить по абсолютно выдуманным статьям. То есть ее просто незаконно удерживают, точно так же, как и всех заключенных по политическим делам. Самое главное, вчера мне подарили очередную меня. Вот этот красивый букет. И вот такую вот меня мне сделали. Я, спадарства, нагадаю, што 929 чалавек у Беларусі цяпер прызнаныя палітычнымі вязнямі. Грамадскія, палітычныя актывісты, блогеры, бізнесоўцы, педагогі, медыкі, музыкі, журналісты. Сярод іх Тамас Пепія, футбольны заўзятар. Тамас кажа, што ён не ўдзельнічаў ні ў якіх акцыях, але быў жорстка затрыманы ў Горадні. Яму пагражалі зброяй, кінулі на зямлю, пасля кудысьці павезлі і прымусілі падпісаць нейкія паперы. Вынік: 5 гадоў за кратамі ва ўмовах узмоцненага рэжыму. Дабро і праўда заўсёды перамагаюць. Нам усім трэба толькі яшчэ трошкі пачакаць. І ў працяг беларускай тэмы ў Брусэлі. Еўразвяз гатовы бясплатна даставіць у Беларусь заходнія вакцыны ад каранавіруса і ўжо мае належныя дозы прэпаратаў. Пра гэта паведаміла кіраўніца Еўрапейскай камісіі Урзуля фон дэр Ляен. А тым часам Мінздароўя Беларусі выдала дазвол на ўвоз і выкарыстанне ў нашай краіне вакцыны «Ковівак» расійскай вытворчасці. Сусветная арганізацыя здароўя не прызнала «Ковівак», паколькі гэтая прышчэпка яшчэ толькі праходзіць у Расіі трэцюю фазу клінічных выпрабаванняў. Беларускае ж міністэрства аховы здароўя ацаніла яе станоўча і 300 тысяч дозаў прэпарату ўжо размеркавала па вобласцях. Колькі Беларусі будзе каштаваць гэтая вакцына, не паведамляецца. Вядома, што за «Спутнік В» Менск заплаціў Расіі 42 мільёна долараў. Ну і уласна, што гэта за прэпарат «Ковівак», паразмаўляем з імунолагам. Барыс Данской з намі на сувязі. Вітаю вас. Приветствую. Спадар Барыс, вядома, што прэпарат двухкампанентны, то бок уводзіцца два разы. Пра яго што яшчэ вядома сёння? Бо ён толькі атрымаў ліцэнзію ў Расіі ў лютым мінулага года. Вось вот прайшоў год фактычна, так. Што вядома нам? Нам, к сожалению, ничего не известно. Дело в том, что у нас, например, есть аналог препарата подобного дизайна, китайский «Коронавак». Про него нам кое-что известно, и его, схвалив, одобрил ВОЗ, и он доступен в Украине и в многих странах. Достаточно неплохая вакцина, наверное, по эффективности она слегка уступает векторным и РНКовым, но по нашим данным она очень легко переносится. Поэтому многие люди, кто с пересторогою относятся к новым дизайнам вакцин, выбирают вот этот вот старый дизайн убитого вируса и, в общем-то, не болеют тяжело. Ці гэта значыць, што да яго больш можа быць даверу, да кавіваку, у адрозненні, напрыклад, ад спутніку Ві, да якога, ну, ўсё ж такі неадназначнае стаўленне, у тым ліку у нас у Беларусі? Ну, кто-то любит более новые дизайнерские решения, кто-то доверяет классическим композициям, которые были проверены десятилетиями и себя неплохо зарекомендовали. Поэтому всегда хорошо, когда у вас есть выбор. Какая-то категория населения выберет один вариант, мотивируя это тем, что это проверено. Другие выберут другой вариант, понимая, что эффективность, например, выше. То есть это хорошо, что есть выбор. Кроме того, некоторые люди остерегаются противопоказаний, побочных эффектов, которые могли бы быть у РНК-вариантов и не до конца успели быть проверенными. Вот. Поэтому для них этот препарат довольно приоритетный. Спадар Барыс, вось досыць такія новыя адносна ў нас дадзеныя ёсць. Першую даўку вакцыну ў Беларусі атрымала амаль 4 мільёны чалавек. Пры гэтым насельніцтва нашай краіны складае 9 мільёнаў 400 тысяч. Калі не ўлічваць вялікую колькасць, якую з'ехала, то, мабыць, і менш, то досыць, ну, ўжо так досыць вялікі працэнт, амаль палова, напэўна, так. Наколькі, на ваш погляд, такія тэмпы вакцынацыі могуць быць эфектыўнымі ў барацьбе з пандэміяй? Ну, смотрите, массовая вакцинация вообще эффективна, если вы можете в максимально сжатые сроки провести максимальный объем популяции. Если мы это растягиваем на месяца, на полгода, или вот как в Украине уже скоро будет год, как мы это растягиваем, мы лишь как бы пытаемся огородиться от вируса, у нас не получается. Поэтому, конечно, массовая вакцинация должна была быть проведена в кратчайшие четкие сроки, как сделано в некоторых европейских странах. И мы тогда точно видим, и население очень легко убеждается, когда резко падает смертность вследствие того, что люди были вакцинированы. То есть абсолютно очевидные цифры люди видят. А когда так плавно и так медленно идет набор вакцинированных, при этом вакцинация пошла, а нарастание заболеваемости все равно идет. Многих это переубеждает в эффективности вакцины. Поэтому, конечно, в идеале это было бы сделать быстро и еще лучше профилактически до таких вот серьезных всплесков. Ну, але сапраўды вось, напрыклад, у еўрапейскіх краінах ужо досыць высокі ўзровень вакцынацыі, аднак тым не менш хварэюць людзі, у тым ліку прышчэпленыя. І ці значыць гэта, што ўсё адно трэба прышчапляцца, бо і так фактычна гэтыя вакцыны, ну, не зберагаюць там ад захворванняў там на 100%? Да, к сожалению, это правда. Были такие радужные у нас сподівання, что вакцинированные вообще не будут болеть и вообще не будут переносить инфекцию. И они создадут такой барьер, иммунность, которая вообще не даст вирусу передаваться. И таким образом вакцинированные защитят и себя, и невакцинированных. К сожалению, не так все получилось, как нам хотелось бы. Да, вакцинированные люди тоже могут инфекцию переносить, они даже могут болеть, но у них тяжесть течения в десятки раз лучше, чем у невакцинированных. Поэтому вакцина защищает персонально вас и именно от тяжелого течения, и именно от смертельного исхода. Поэтому пандемию мы не остановим этим. Придется практически всем взрослым и особенно группам риска вакцинироваться. Ну што ж, такія вось парады, і сапраўды варта рабіць прышчэпкі. Дзякуй вялікі за гэты каментар. Спадарства, Барыс Данской, імунолаг з Украіны, з намі быў на ўпроставай сувязі. Мы яшчэ одну тэму вам прапануем сёння. З 9 мільёнаў беларусаў 2,5 пенсіянеры, і большасць з іх маюць намер яшчэ працаваць за невялікіх пенсіяў, на якія проста немагчыма нармальна пражыць, нягледзячы на розныя новаўвядзенні. Але не паспела скончыцца адна пенсійная рэформа, а ўжо ідуць размовы пра новую. Ці варта? Пра гэта матэрыял карэспандэнткі Белсату Юліі Цяльпук. У аб'ектыве глядзіце неўзабаве, пакуль ж урывак вашай увазе з каментарыем эканамісткі Кацярыны Варнуковай, калі ласка. Хотелось бы увидеть накопительный компонент из тех взносов, которые уже есть. Но, как я говорила, он, опять же, никаких проблем сегодня не решит и даже, наоборот, создаст новые, да, потому что если мы часть взносов сегодня потратим не на пенсии сегодняшние, а на накопление, то возникает вопрос, откуда платить сегодняшним пенсионерам. У нас многие поколения не сталкивались с тем, что их долгосрочные сбережения экспроприировались, сгорали, пропадали каким-то другим образом. Поэтому просто нет веры в такие способы. Зноўку, спадарства, мы вяртаемся да тэмы Беларусі у еўрапейскім парламенце. Яна была у цэнтры ўвагі падчас выніковай прэсавай канферэнцыі на саміце краінаў Усходняга партнёрства, нягледзячы на тое, што на самім уласна саміце не было афіцыйнай беларускай дэлегацыі. У выніковай дэкларацыі Беларусі вылучылі, што праўда, адзін абзац, дзе яшчэ раз нагадалі пра масавае парушэнне правоў, свабодаў нашых грамадзянаў. З намі на сувязі кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Спадар Павел, вітаю вас. Добрый вечер. Ці вы задаволеныя тым, як прайшоў сёлетні саміт, і тым, пра што давялося вам пачуць ад еўрапейскіх палітыкаў? Ну, вы знаете, прежде всего, мы, конечно, исходили из того, что кресло Беларуси не должно быть пустым. На этом кресле должны быть представители белорусского общества, белорусского гражданского общества, в связи с тем, что нелегитимные власти не имеют полномочий и права представлять Беларусь на подобных мероприятиях в рамках Европейского Союза. Этого не удалось достичь, но вместе с тем в качестве одного из положительных моментов все же необходимо отметить, что в воскресенье вечером, как раз-таки это особенность, что бюрократия европейская по выходным не работает, но в воскресенье вечером состоялась встреча председателя Европейского совета, фактически президента Европейского союза Шарля Мишеля и верховного представителя Евросоюза по вопросам внешней политики Борреля с представителями демократических сил Беларуси, со Светланой Тихановской. Для меня была честь участвовать и возможность участвовать в этой встрече. Это важный момент, важный сигнал коммуникации и возможности прямого обмена позициями и мнениями. Спадар Павел, ведаю, што таксама днямі вы наведалі Францыю, дзе сустракаліся, былі сустрэчы ў міністэрстве замежных справаў. Распавядзіце, калі ласка, вось вынікі гэтай паездкі, там пра што шла гаворка. Ну, прежде всего, еще раз завершая вопрос Брюсселя, важно, что из уст верховного представителя ЕС Борреля мы услышали, что позиция Европейского Союза по оценке ситуации в Беларуси не изменилась. Очень четко понимают, что Лукашенко нелегитимен. Второе, шестой пакет санкций, уже начата подготовка. Во Франции состоялись встречи в Елисейском дворце с советником президента Франции Макрона как раз перед беседой, которая последующем состоялась Макрон-Путин. Кстати, ну, обсуждались вопросы действительно дальнейших действий Франции в связи с председательством с 1 января в Европейском Союзе. Франция – это вторая страна в ЕС по экономике, это страна, которая играет ключевую роль во внешней политике. Очень важно отметить, что во встречах и в МИДе, и в парламенте, в двух палатах парламента, в Национальной Ассамблее и в Сенате, где у меня были встречи с председателем комитетов по международным делам, руководителями групп сотрудничества из Польши, из Германии, французских парламентариев, было отмечено следующее. Первое. Нет иллюзий относительно режима Лукашенко. Официальное мнение правительства Франции, это поддерживают французские парламентарии, Лукашенко не является легитимным президентом. И подтверждением чему является отказ от вручения верительных грамот послом Франции. Лукашенко. Это очень важная позиция. Следующая позиция: Франция будет продолжать поддерживать политику давления на режим в связи с тем, что режим не прекращает самые массовые репрессии в Европе после 21 века. Мы говорили о стратегии для председательства в рамках Европейского Союза для Франции. Это очень важно. Важно отметить, что должна быть единая позиция: не назначение послов, не представление верительных грамот Лукашенко и не признание Лукашенко. Важно, что в парламенте Франции, кстати, я уже из опыта своей работы в качестве посла могу сказать, впервые будет подниматься так активно белорусская тематика. Кстати, в Национальной Ассамблее уже есть проект резолюции по Беларуси, который поддержали несколько десятков французских парламентариев. Аналогичный документ планируется и в Сенате, где будет очень четкая позиция, высказана в том числе и для правительства Франции по белорусскому вопросу. Непризнание, дальнейшее давление и ответственность режима за то, что он творит сегодня в Беларуси. А разам з тым Лукашэнка сёння зноўку пачаў, як кажуць, каціць бочкі на еўрапейцаў, заявіў, што не дапусціць больш ніколі выбараў пад міжнародным назіраннем АБСЕ, і разам з тым ён абмовіўся, што хацеў правесці новыя выбары, але перадумаў, бо баіцца хваляванняў. Скажыце, ці гэта ўвогуле нешта мяняе, то, што ён цяпер не дапусціць ніякага міжнароднага назірання ў Беларусі абсалютна? Я не испытывал удовлетворения от того факта, что именно это я и говорил европейцам еще в прошлом году и в этом году. Лукашенко верить нельзя. Это лжец, который только и занимается тем, что лжет, делает это каждый день. Фактически он никогда и не собирался уступать власть. Если кто-то имеет иллюзии на предмет того, что он предложит какую-либо конституцию, которая обеспечит транзит, это абсолютно иллюзии. Мы об этом говорим и в Австрии, мы об этом говорим во Франции, мы говорим в Германии, во всех странах, в том числе и в Европарламенте. Сегодня у меня была встреча с вице-президентом Европарламента, с целым рядом депутатов от Литвы, Германии, от других государств. То есть здесь иллюзий нет необходимости иметь. Опять же, обратите внимание, что Лукашенко продает чиновникам. Он фактически им говорит заранее. Они не читали эту конституцию. Вообще в обществе никто не видел эту конституцию. Но он уже сразу говорит: я думаю, народ меня поддержит, народ проголосует. Это же насколько нужно не уважать тех людей, с которыми он общается. И я обращаюсь здесь к государственным чиновникам, сидящим напротив него в Витебске и в Могилеве. Вы подумайте, что он не показал вам конституцию, но уже заранее вас убеждает в том, что его нужно поддержать. То есть он просто держит как слепых котят людей, которые не имеют интеллекта, не имеют знаний. Но вы же имеете знания, у вас же есть интеллект, вы сами можете думать, сами можете анализировать, принимать решения. Он заранее уже за вас все решил и опять пытается подчинить вас своему алгоритму. Он же не ставит на первом этапе, заметьте, на силовой вариант, хотя он продолжает, конечно, репрессировать общество, но он пытается убедить чиновников, понимая, что аппарат находится в итальянской забастовке, аппарат раскалывается. Ведь даже по инициативе «Честные люди» 1600 чиновников, которые готовы сотрудничать с демократическими силами и сотрудничают с демократическими силами. У нас, кстати, в последнее время наметилась тенденция: все больше и больше инсайдов, все больше государственных чиновников готовы передавать нам и делиться с нами информацией о том, что Вот, дарэчы, у пацверджанне вашых слоў, спадар Павел, я хацеў сказаць, што Лукашэнка адчувае, што чыноўнікі не ўсе яму адданыя до конца. Давайте паслухаем, што ён казаў сёння пра чысткі у выканаўчым апараце, у самой наменклатуры, чаго ён хацеў бы ад гэтых людзей. Разберитесь особенно с руководителями. Слишком много у нас руководителей, которые занимают антигосударственную позицию. И что удивляет меня, это больше всего в Минске, руководители учреждений здравоохранения. Уж слишком умных там много появилось. Ці азначае гэта, спадар Павел, што ён робіць як Сталін, чысткі сярод сваіх, каб баяліся ўсе абсалютна цяпер? Ну, он развернул чистки уже во всех слоях общества. Ни один сегмент белорусского общества не остался незамеченным, в кавычках, со стороны диктатора-узурпатора Лукашенко. Он развернул самые массовые репрессии в Европе после 21 века. Это фактически сталинизм, то, что делает сейчас Лукашенко в Беларуси. Может быть, чиновники, которые боятся подписаться на телеграммы демократические, боятся смотреть Белсат и живут в каком-то иллюзии. Я, например, смотрел на махавшего головой очень активно Валерия Малашина. Малашко, которого я знаю прекрасно еще как зампредседателя Могилевского облсполкома, потом министра здравоохранения, сейчас опять зампредседателя облсполкома. Наверное, Валерий Малашко думает, что он, ну, действительно не смотрит он, наверное, телевидение, не понимает, что происходит вокруг. Я удивляюсь таким чиновникам, которые так близоруки и не понимают последствий этого режима. А последствия таковы. Вот мы как раз сегодня обсуждали в Европарламенте, в том числе это беседы были и в Брюсселе, и в Париже, в Страсбурге сегодня, об уголовной ответственности Лукашенко и всех тех, кто оказывает ему содействие в преступлениях. В связи с тем, что совершаются преступления против человечности и совершаются акты международного терроризма. Мы уже говорим о формировании группы адвокатских компаний, экспертов в области международного уголовного права, которые займутся продвижением вопросов о привлечении к ответственности данных лиц. Уже речь идет о создании межправительственных коалиций или, так скажем, структур, которые будут взаимодействовать. Это сложная задача, это важная задача, но она уже движется медленно, но нарастает как ком. И этот ком все-таки придет в дом Лукашенко. Он понесет уголовно-правовую ответственность за те преступления, которые он совершил. За те приговоры ужасные, которые он выносит в отношении Тихановского, Статкевича. Всех, конечно, шокировало в Европе 100 лет тюрьмы для 6 активистов, которые даже до выборов не дошли, не приняли участие ни в каких акциях протеста. Выносяцца гэты жорсткія прысуды, так супала ці не, але менавіта сёння праўладны, значыцца, аналітычны цэнтр КУМ апублікаваў тыпу вынікі нейкага пытання, згодна з якім беларусы давяраюць яму, Лукашэнку, ажно у 72%. Але гэта ж мала, бо сам жа ж Лукашэнка казаў у інтэрв'ю BBC, што яго падтрымлівае 90%. Вы знаете, я смотрел это высказывание Натальи Эйсмонт в дороге, и я, конечно, первая у меня реакция. Наталья Эйсмонт, которая подозревается в совершении преступлений, убийства Романа Бондаренко, пацификации белорусских дворов, минских дворов прежде всего, она об этом говорит еще с такой, как бы, ну, улыбкой, искусственной улыбкой, что, оказывается, это было секретный опрос социологический, что он был предназначен только для высшего руководства, но вот, видите ли, Лукашенко решил рассекретить, рассказать людям, что его поддерживает 72% людей. Да, действительно, просто выдающееся политическое решение, какую отвагу нужно было иметь, чтобы рассказать людям, что, оказывается, его поддерживает 72%. Но мы знаем опросы и ВЦИОМ, кстати, кремлевской структуры, сколько его поддерживает, не более 30% дает ВЦИОМ. Андрей Вардамацкий, его бюро, дает 18,5%. То есть Chatham House, другие социологические центры очень четко определяют границы поддержки Лукашенко в пределах 20%. И то мы понимаем, как тяжело проводить социологический опрос сегодня в Беларуси. Я думаю, не каждый из нас решится даже сказать, что он не поддерживает Лукашенко, понимая, какой масштаб репрессий. Поэтому мы реально оцениваем и знаем, что белорусы абсолютно не хотят видеть дальше Лукашенко на том месте, где он незаконно находится. Поэтому наша стратегия, и об этом мы говорим белорусам. И для нас очень важно, если мы хотим освободить тех, кто сидят по приговорам, и сколько людей еще посадит Лукашенко, сколько уволит, репрессирует, мы должны выйти на референдум, мы должны вступать в план Перамога, мы должны показать, кто должен править в нашей стране. Белорусский народ. Он только имеет право управлять страной. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, быў з намі на відэасувязі. І ў працяг, уласна, спадарства, тэмы: сёння Лукашэнка склікаў вялікую нараду, падчас якой віцэ-прэм'ер Мікалай Снапкоў заявіў, што ўведзеныя Захадам санкцыі суб'ектыўныя і беспрынцыпныя, але сітуацыя далёкая ад крытычнай. Дык вось, сітуацыя далёкая ад крытычнай, аднак, цытата, «адчувальным фактарам з'яўляецца уведзеныя Злучанымі Штатамі санкцыі супраць беларускага дзярждоўгу. Гэта прамая рызыка магчымасці яго рэфінансавання», канец цытаты. І каб стабілізаваць сітуацыю, Беларусь плануе папрасіць крэдыт у Расіі памерам 3,5 мільярды долараў. З намі на сувязі кіраўнік праекту «Кошт урада» Уладзімір Кавалкін. Вітаю вас, спадар Уладзімір. Добрый день. Скажыце, калі ласка, вось, ну, колькі можна браць гэтых пазыкаў, запытаюцца беларусы. Ці гэта слушная ідэя для таго, каб ўсё ж такі стабілізаваць эканоміку, ці гэтыя 3,5 мільярды гэта здольныя зарабіць? Брать в долг можно столько, сколько дают. Особенно когда ты возвращать эти деньги не собираешься. когда ты собираешься переложить эту ответственность на будущие поколения, то бери столько, сколько дают, не стесняйся. Это, наверное, первая часть ответа на ваш вопрос. А вторая часть ответа, что этот долг будет значить для Беларуси. В большей части, если, опять же, если этот кредит будет выдан, он пойдет на рефинансирование старого кредита перед Россией. Проще говоря, долги берутся для того, чтобы вернуть старые долги. Про развитие речи пока не идет. Дарэчы, у інтэрв'ю выданні «Наша Ніва» Сярына Бранукова, эканамістка, кажа, што сёлета мы большую частку выплат вось гэтых па даўгам здолелі сваімі сіламі сплаціць, а запазычанні, якія мы зрабілі, дапамаглі не проста падтрымаць, а павелічыць золотавалютныя рэзервы, у тым ліку і за кошт таго, што экспартны цуд забяспечыў прыток валюты. І тут пытанне, што будзе ў наступным годзе, ці гэтыя грошы цалкам пойдуць вось на сплату даўгоў, як мы ўсё ж такі мяркуем, і альбо, можам, крышку нешта застанецца для росту гэтай эканомікі? Для того, чтобы экономика росла, должны расти инвестиции. Последние полтора года инвестиции сокращаются. Это означает то, что в перспективе мы будем иметь экономический спад. Когда нет инвестиций, когда производство не развивается, новые станки не закупаются, то это говорит о том, что впереди нас ждет рецессия. Это первый важный момент. Да, действительно, в 2021 году произошло вот это вот внешнеторговое чудо, оно произошло никак вне всякой зависимости с экономической политикой действующих властей. Мировая экономика стала выходить из рецессии, цены выросли, плюс крупные экономики, такие как экономика США, экономика Евросоюза, выделили дополнительные деньги для того, чтобы стимулировать экономический рост. Плюс МВФ выделил деньги разным странам для того, чтобы, опять же, стимулировать экономический рост. Вот, собственно говоря, так и произошло это самое экономическое чудо. Ну, к тому же, опять же, повезло то, что случился контейнерный кризис, и, собственно говоря, не хватает контейнеров для того, чтобы отправить товары из Китая. Они во многом застряли, эти контейнеры, в США. Ну и, собственно говоря, вот на этом фоне белорусская экономика, белорусский экспорт прилично подросли. Просто потому, что в мире случился дефицит на различного рода продукцию. Продлится ли это и в следующем году, это большой вопрос. Скорее всего, это не продлится, потому что на сегодняшний день Федеральная резервная система США включила механизмы борьбы с инфляцией, они поднимают ключевую ставку. То же самое стоит ожидать и от Евросоюза. Поэтому стоит ожидать того, что, значит, рост денежной массы в 2022 году не продлится, спрос не будет расти такими темпами, как в 2021 году. Кроме того, кризис предложения будет, скорее всего, в 2022 году постепенно преодоляться, потому что многие экономики вышли из локдауна и будут дальше выходить из локдауна. Поэтому, скорее всего, рассчитывать на какой-то существенный рост экспорта не стоит по двум причинам, двум факторам, о которых я сказал. Первый фактор – это то, что сократились инвестиции. У нас, собственно говоря, нету тех мощностей, на которых можно было бы обеспечить этот экономический рост более качественный, с одной стороны. С другой стороны, количество денег в мировой экономике предположительно сократится. Спадар Уладзімір, а тут разам з тым усе кажуць, канешне, пра санкцыі. Вось, ну калі ж яны запрацуюць, калі ж яны запрацуюць, і беларускія чыноўнікі ўвесь час даводзяць, што гэтыя санкцыі, наадварот, толькі ўзмацняць эканоміку краіны. І у пацверджанне таму мы бачым, што як склалася сітуацыя з калійнымі угнаеннямі, з транзітам праз Літву. Цэлы скандал гэта вызвала, і там ледзь не два міністра праз гэта не падалі ў адстаўку, а сёння паведамляюць эстонскія СМІ, што экспарт нафтапрадуктаў праз Эстонію павялічыўся па некаторым кірункам ажно ў 30 разоў. І вось у міністэрстве замежных справаў Эстоніі не лічаць гэта абыходам санкцый. Там кажуць, што праверылі санкцыйныя спісы, імпартуюць толькі тое, чаго ў іх Няма, то тады пытанне, спадар Владимир, чаму ажно ў 30 разоў такі скачок гэтага экспартавання мы назіраем праз вось Эстонію? В том числе потому, что Литва ведет себя принципиально и отказывается финансировать режим Лукашенко даже в том случае, когда речь идет не о санкциях Евросоюза. В данном случае санкции Евросоюза отличаются от санкций США, а речь идет о солидарности с санкциями США и солидарности с белорусским народом. В Литве на сегодняшний день есть принципиальные политики, которые, несмотря на то, что часть товаров, производимых в Беларуси, все еще не находится под санкциями, готовы из солидарности, повторюсь, с санкциями США и с белорусским народом присоединиться к этим санкциям вот на уровне своей политической ответственности, своей политической карьеры и своей репутации. К сожалению, эстонские чиновники, эстонские политики ведут себя иначе. Они позволяют своим компаниям зарабатывать на этой ситуации, именно поэтому экспорт через те страны, где политики не столь принципиальны, он и растет. То на ваш погляд, гэтая сітуацыя ў Эстоніі не выкліча такой ну, скандальнага розгаласу, як это было ў Літве? Я не политолог, я не знаю внутренней ситуации в Эстонии, но мне кажется, это достаточно сильно встряхнет их внутреннюю политику, поскольку здесь будет достаточно очевидно противоречие между публично заявляемыми ценностями и целями и фактическими действиями. Я думаю, что вот эта фальшь, она будет считана внутри общества, в том числе эстонского, и в том числе та оппозиция, которая на сегодняшний день существует в Эстонии и критикует действующее правительство, она, безусловно, воспользуется этим моментом для того, чтобы показать отсутствие солидарности и некоторую фальшивость среди эстонских чиновников и политиков. Я думаю, что в конечном итоге это тоже закончится каким-то внутренним, ну, если не кризисом, но скандалом так точно. Спадар Владимир, я б яшчэ хацеў звярнуцца да лічбаў, што датычыць статыстыкі. Белстат падае экспарт у Эстонію за 10 месяцаў гэтага года на суму 125 мільёнаў долараў. А эстонскія статыстычныя ведомствы на імпарт з Беларусі на 522 мільёна, то бок розніца у колькі? Там у 5, так, у 4-5 разоў. Гаворка, напэўна, пра тое, што вось гэты экспарт у Эстонію Белстат хавае, то бок это нейкія схаваныя лічбы, ці чаму такая розніца? Возможно, Белстат прячет часть данных. Здесь нужно опять же смотреть, что Белстат дает, именно смотреть по структуре, а не по общим числам, потому что подсанкционные товары Белстат засекретил в 2021 году, и мы не видим, например, экспорт по нефтянке и по целому ряду направлений, не только в Эстонию, мы и в Россию не видим, и в другие страны. Вот. Это первая часть, скажем так, фактора, который может влиять на такую разную таможенную статистику. Второй – это может быть различный схематоз, связанный с ценовой политикой, с желанием уходить от уплаты налогов, либо, наоборот, с желанием получить какую-то дополнительную выгоду. То есть, проще говоря, какие-то товары будут таможиться в Беларуси по одной цене, а в Эстонии по другой цене, потому что это по каким-то причинам выгодно. Я думаю, что здесь могут работать два фактора. Фактор схематоза и, собственно говоря, фактор сокрытия информации о торговле подсанкционными продуктами. Спадар Владимир, у нас не так шмат застаецца до конца нашай размовы. Ўсё ж такі я хацеў запытацца, ці ёсць нейкія нагоды для аптымізму, для, ну, адноснага росту эканомікі ў 2022 годзе. Мы ўжо абмяркоўвалі тое, што сітуацыя з ростам эканомікі — гэта кароткатэрміновая перспектыва, или ці ўсё ж такі, на ваш погляд, ёсць нейкія фактары схаваныя, пра якія б варта было б вось сказаць? Ну, если мы говорим о тех планах правительства, которые были недавно заявлены, то они малоосуществимы без продолжения экспортного чуда. Тот рост ВВП, который запланирован в сочетании с той инфляцией, которая запланирована, они неосуществимы. Без, опять же, продолжения того молниеносного роста экспорта, который происходил в 2021 году. Что касается мировой экономики, то, скорее всего, здесь будет играть фактор выхода экономики из кризиса предложения. Это значит, что другие страны увеличат производство своей продукции, увеличат предложение. Это значит, что это повлияет на уровень цены, усилит конкуренцию. Это значит, белорусские товары станут менее популярны во всем мире. Это первый важный момент. Второй важный момент: на сегодняшний день ФРС США, Федеральная резервная система, и Центробанк европейский, они увидели значительный рост инфляции, они сейчас уже начали принимать антиинфляционные меры. Мы это видим по соотношению курса доллара к евро, доллар подорожал. Соответственно, деньги станут дороже. Соответственно, тратить их станет сложнее, то есть это такой важный второй фактор. Ну и третий фактор – это, безусловно, то, что санкции будут усиливаться, и большое количество тех санкций, которые не работало еще в 2021 году, они будут уже работать в 2022 году, поэтому я бы на внешнеэкономическое, внешнеторговое чудо не рассчитывал, исходя из той картины, которую мы имеем сейчас, с одной стороны. С другой стороны, мы видим 1,5 года стагнации и падения инвестиций. Это означает то, что производство не развивается. То есть здесь второй фактор: сокращаются рабочие места, сокращаются инвестиции. Поэтому я вижу скорее более вероятным сценарий нулевого роста либо перехода экономики в стагнацию. Ну, такі асцярожны аптымізм, можна сказаць. Спадар Уладзімір, дзякуй вялікі за гэтую размову. На жаль, у нас няма больше часу, каб працягнуць разважаць на нашу эканоміку, аднак час, напэўна, пакажа. Спадарства, ў студыі для вас працаваў Віталь Бабін. На заканчэнне нашага выдання відэа з далёкай Калумбіі, дзе таксама рыхтуюцца да калядаў. Казачны цягнік, упрыгожаны святочнай ілюмінацыяй, цешыцца асаблівай папулярнасцю дзяцей. Ну а наперадзе аб'ектыў, падсумаванне асноўных навінаў гэтага чацвярга. Заставайцеся з Белсатам. Merry, Merry Christmas. Merry, Merry Christmas. Oh, let us have a very Merry Christmas with love and joy and fulfilled wishes. A choir singing in the distance. Let us all have a very Merry Christmas. Merry Christmas. Ад рэдактара профільнай газеты да кіраўнікоў аддзяленняў на беларускай чыгунцы масавыя звальненні. У рабочым руху зачысткі на высокіх пасадах звязваюць з адмоваю начальства звальняць працаўнікоў з палітычных матываў. Гэта «Аб'ектыў», з вамі Юлія Лабанова. Вітаю. Кампенсаваць страты ад санкцыяў. Беларусь не можа нідзе атрымаць больш крэдытаў, акрамя Расіі. Вось. Ну а гэта добрая падстава, каб папрасіць у Расіі. Ці вылучыць Расія для Беларусі 3,5 мільярды долараў? Дапамога ў барацьбе з каронавірусам. Мы таксама гатовыя забяспечыць вакцынамі беларусаў. Мы адабралі вакцыну ў асобную партыю вакцынаў, і мы шукаем шляхоў для таго, каб даставіць іх у Беларусь як мага хутчэй. Ці атрымаем альтэрнатыву расійскаму «Спутніку В» і кітайскім вакцынам? Крымінальная справа супраць Андрэя Павука і суд над Вольгай Такарчук. За што ціснуць на блогераў? На ўсё грамадская супольнасць ціснуць, таму што рэжым прайграў. Гэта катастрофа для яго. Лукашэнка шукае магчымасці для абыходу заходніх санкцыяў. На пашыранай нарадзе ён заявіў, што адказнасць за вырашэнне праблем, звязаных з санкцыйным ціскам, будуць несці гэтак званыя губернатары. Нязгодным з ягонай палітыкай рэкамендаваў з'язджаць у Літву і Польшчу. А для нейтралізацыі санкцыйнага ўплыву Лукашэнка збіраецца папрасіць у Расіі 3,5 мільярды долараў. Працягне Антон Каменскі. Заходнія санкцыі для Беларусі пакуль не крытычныя, але будуць узмацняцца. Таму галоўнае пытанне пашыранай нарады ў Лукашэнкі — як абысці санкцыйны ціск. Хотел бы поэтому услышать сегодня не столько оценки возможных последствий, это вы умеете делать, сколько предложения по минимизации их влияния и ответным мерам, которые вам было поручено подготовить. Фінансы, экспарт прадукцыі і імпарт тэхналогіяў — вось тыя сферы, па якіх могуць ударыць санкцыі. Але найбольшую занепакоенасць Менску выклікае дзярждоўг. У бліжэйшыя 2 гады Беларусі трэба выплаціць амаль 8 мільярдаў долараў. Праз санкцыі ЗША Менск можа сутыкнуцца з праблемамі рэфінансавання. Грошы хочуць папрасіць у Масквы. Агульная сума запытаных сродкаў 3,5 мільярды долараў, што дазволіць кампенсаваць для рэфінансавання доўгу еўрапейскія грошы, якія выпадаюць. Беларусь не можа нідзе атрымаць больш крэдытаў, акрамя Расіі. Вось. Ну а гэта добрая падстава, каб папрасіць у Расіі, сказаць: бачыце, як вот гэты Захад нас душыць. У нарадзе ўдзельнічаюць міністры, кіраўнікі шэрагу дзяржпрадпрыемстваў і кіраўнікі вобласцяў. Лукашэнка заявіў, што цэнтр цяжару ў рашэнні праблемаў, выкліканых санкцыямі, пакладзецца менавіта на гэтак званых губернатараў. А кіраўнікам, якія займаюць, цытата, антыдзяржаўную пазіцыю, то бок не падзяляюць поглядаў самога Лукашэнкі, ён прапанаваў эміграваць. Пожалуйста, на те вакансии поезжайте и там призывайте к санкциям. Знаете, что мы там вас не достанем, и там или 6-8 лет по новому закону вы не получите. Унутры дзяржапарата сапраўды не ўсё так добра, як хацеў бы Лукашэнка. Што там ёсць такая схаваная, ну, апаніраванне, апазіцыю это цяжка назваць, но людзі не, ну, ва ўсім падзяляюць тую лінію палітычную, якую сёння праводзіць Аляксандр Лукашэнка. Пакуль жа Беларусь паспяхова знаходзіць лазейкі ў заходніх санкцыях. За першыя паўгода амаль у 2 разы вырас экспарт тавараў у краіны Еўразвязу. А літоўская чыгунка працягвае транспартаванне беларускіх калійных угнаенняў, хаця Беларусь-Калій у чорным спісе Злучаных Штатаў. Лазеек у санкцыйным рэжыме не павінна быць. Мы правяраем, ці з'яўляюцца яны. Гэта пастаянны працэс. Санкцыі мусяць быць эфектыўныя. Беларуская сітуацыя паказала, наколькі эфектыўным можа быць Еўразвяз, калі мы дзейнічаем хутка і супольна. Пяты пакет санкцыяў супраць афіцыйнага Менску Еўразвяз увёў на пачатку снежня, як адказ на міграцыйны крызіс на межах Еўразвязу, арганізаваны рэжымам Лукашэнкі. Антон Каменскі, Белсат. На сённяшняй нарадзе ў Лукашэнкі не было міністра ўнутраных справаў Івана Кубракова. Сімвалізму гэтаму дадае факт, што інфармацыя ад былых сілавікоў ініцыятывы «Байпол». Днямі яны паведамілі, што Івана Кубракова адправяць у адстаўку. Імаверна праз тое, што Кубракоў выказваецца супраць планавых масавых звальненняў у шэрагах міліцыянтаў. На пасаду кіраўніка МУС маюць прызначыць ягонага цяперашняга намесніка. Афіцыйнай інфармацыі на гэты конт пакуль няма. Потому что ты за ним всегда шел по пятам. Як мага хутчэй даставіць заходнюю вакцыну ў Беларусь. Такія словы прагучалі з вуснаў кіраўніцы Еўракамісіі падчас шостага саміту ўсходняга партнёрства, што прайшоў у Брусэлі. Ці атрымаюць беларусы альтэрнатыву расійскім і кітайскім вакцынам? Уладзімір Старыковіч. Lock and down. COVID-19, каранцін, пандэмія, лакдаун, прышчэпкі, вакцынацыя. За апошнія 2 гады гэтыя словы грунтоўна ўвайшлі ў нашу паўсядзённасць. Падобна, што ўрады большасці краінаў свету даўно зразумелі як неабходнасць самой вакцынацыі, так і важнасць наяўнасці ў людзей выбару, якую прышчэпку рабіць, і гатовыя дапамагаць. The European Union has shared 13 million doses of vaccine. Еўразвяз падзяліўся з нашымі ўсходнімі партнёрамі 13 мільёнамі дозаў вакцыны. Будзе больш. Еўракамісія падпісала пагадненне на 35 мільёнаў еўраў з польскім банкам развіцця аб павелічэнні паставак вакцын усходнім партнёрам. Мы таксама гатовыя забяспечыць вакцынамі беларусаў. Мы адабралі вакцыны ў асобную партыю вакцынаў, і мы шукаем шляхоў для таго, каб даставіць іх у Беларусь як мага хутчэй. Але ж як даставіць беларусам бясплатныя заходнія прышчэпкі, калі на міжнародным парадку дня ў пандэміі бываюць свае паказальныя выключэнні? Гаворка аб паводзінах урадаў некаторых краінаў. Часам ад татальнага адмаўлення ці ігнаравання праблемы каронавіруса да выкарыстання пытання хваробы і вакцынацыі ў палітычных мэтах. Узяць хаця б адыёзнага бразільскага прэзідэнта Бальсанару ці больш знаёмага беларусам персанажа. Завезите Pfizer, пусть будет, Джонсон Джонсон, там, Модерна и прочее. Для чего? Чтобы могли они привиться, получить паспорт и ехать туда, к своим, инструкции получать, чтобы на Запад выехать. Вот для чего им надо. Відавочна, беларускі рэжым у тэме вакцынацыі лёгкіх шляхоў не шукае. На фоне ўжо неаднаразовых заяваў Еўропы аб гатоўнасці бясплатна пастаўляць прышчэпкі ў Беларусь напярэдадні з'явілася інфармацыя, што Беларусь набыла ў Расіі новую партыю расійскай вакцыны «Спутнік Ви» на 42 мільёны долараў. Пры гэтым лукашэнкаўскія чыноўнікі блытаюцца ў сведчаннях. Так, паводле ранейшых заяваў міністра аховы здароўя Дзмітрыя Піневіча, кошт двух кампанентаў «Спутнік Ви» склаў 20 долараў. У той же час так званы сенатар Міхаіл Русы называў кошт у 40 долараў. То, что мы сейчас видим на белорусском рынке вакцин от коронавируса, можно охарактеризовать такими словами, как ну, вакцинная дипломатия. Россия, как и другие производители вакцин, на государственном уровне предпринимает такие шаги, чтобы распространить свое влияние или захватить часть вакцинного рынка. И, в общем-то, ей это удается. Падобна, аднак, што альтэрнатыва ў беларусаў ўсё ж будзе. І зноў з Расеі. Стала вядома, што Міністэрства аховы здароўя выдала дазвол на ўвоз і прымянення новай інактываванай расійскай вакцыны «Кавівак», што распрацавалі ў Расійскай акадэміі навук. Больш за 300 тысяч дозаў ужо адпраўленыя ва ўсе вобласці Беларусі. Аб'яднанне беларускіх медыкаў «Белыя халаты» паведамляе, што «Кавівак» на гэты момант застаецца яшчэ ў трэцяй фазе даследавання і дастатковай інфармацыі аб эфектыўнасці дадзенай вакцыны няма. Гэта не адпавядае стандартам для ўкаранення прэпарату ў масавае выкарыстанне. Она еще не прошла полный цикл, положенный, так скажем, стандартно. Но думать, что будет какие-то осложнения от естественного вируса, то есть это даже не геномодифицированный, а просто инактивированный вирус. Там главное, чтобы, ну, технология нормально соблюдалась при изготовлении. Не должны бояться, что эта вакцина принесет какой-то вред нашим людям. Но можем только сожалеть, что все возможности, которые есть для того, чтобы победить эту пандемию, нашей властью не используются с политических предубеждений, так скажем. Тым часам, паводле афіцыйнай статыстыкі, за апошнія сотні ў Беларусі каронавірусам заразіліся 1596 чалавек, памерлі 16. Уладзімір Старыковіч, Белсат. Лядовыя палацы і крытая лыжная траса. Таму, як будаваліся ў Беларусі спартовыя аб'екты, прысвечанае новае расследаванне пра карупцыю ў Нацыянальным алімпійскім камітэце. Альянс расследавальнікаў Беларусі супольна з кіберпартызанамі і Беларускім фондам спартовай салідарнасці прадставіў 20-хвілінны ролік. В этом видео мы покажем вам изнанку белорусского спорта, а точнее, противозаконные и совсем не спортивные увлечения тех, кто стоит во главе этой сферы. Відэа прадстаўляе доказы карупцыйных схемаў у будаўнічай галіне, да якіх датычныя высокія чыноўнікі з Нацыянальнага алімпійскага камітэту і адміністрацыя прэзідэнта. Варта паглядзець. Немига, это же наши белорусы, правильно? Да, это они, причем очень. Скажи, пожалуйста, они не БЧБшники? Твар жаночых пратэстаў і вядомая блогерка Вольга Такарчук у судзе. Сёння прайшло першае паседжанне паводле заведзеных на жанчыну трох крымінальных справаў. Дзеянні, якія груба парушаюць грамадскі парадак, паклёп і абраза суддзі. Працэс вядзе суддзя Заводскага раёну Менску Алена Капцевіч. А на блогера Андрэя Павука завялі новую крымінальную справу. Як пераследуюць за публічнае выказванне меркавання, у наступным матэрыяле. У судзе Завадскога раёну Менску пачаўся судовы працэс над блогеркай Вольгай Такарчук. На сваім ютуб-канале яна шчыра распавядала пра паслявыбарчыя падзеі ў Беларусі і дзялілася ўласным меркаваннем аб актуальным. Я увидела, какой стержень у нас, у нашего народа, у нашей страны, насколько мы сильные. Абраза суддзі, паклёп і дзеянні, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Гэтыя артыкулы ставяць у віну палітзняволенай. Паводле следчага камітэту, Такарчук актыўна ўдзельнічала ў маршах пратэсту. Таксама блогерку вінавацяць у тым, што ў відэароліках на Ютубе яна нібыта ганьбіць сацыяльнага педагога адной з гімназіяў Берасцейскай вобласці да абражае суддзю. Маленький смелый человечек, который, невзирая на то, что уже ездили автозаки, уже забирали, уже давали сроки, она продолжала оставаться внутри страны и разговаривать с Ютуба, там, где еще можно было разговаривать. Вольгу Такарчук трымаюць за кратамі ўжо больш за паўгода. Дома яе чакаюць двое непаўналетніх дзяцей. Падтрымаць Вольгу ў такі цяжкі час вырашылі беларускія журналісты і блогеры. Это нужно быть абсолютным трусом, чтобы мать двоих детей судить по абсолютно выдуманным статьям. То есть ее просто незаконно удерживают, точно так же, как и всех заключенных по политическим делам. Желаю Ольге сил, стойкости и верим, что все это скоро закончится. Правда за нами, мы всегда говорим правду, мы пишем правду и, надеюсь, скоро вернемся домой. Тым часам стала вядома, што пракуратура Беларусі распачала крымінальную справу супраць блогера Андрэя Павука. Яго абвінавачваюць у публічнай абразе работніка пракуратуры. Нагодаю палічылі відэаролік блогера на ютуб-канале. Дык на ўсіх зараз, на ўсю грамадская супольнасць ціснуць, таму што рэжым прайграў. Гэта катастрофа для яго. Всё, у яго больш метадаў няма. Это, ведаеце, як п'яны сусед, якому не даюць пахмеліцца, ён бере ружо і всех там у двары шантажуе. Заўтра агучыць прысуд яшчэ аднаму вядомаму беларускаму блогеру і грамадскаму дзеячу Эдуарду Пальчысу. Яго судзяць паводле чатырох артыкулаў. Агульны тэрмін у гэтых справах каля 20 гадоў. Нет никакой причины назначать такие жестокие наказания, кроме как желания утвердить и упрочить свою политическую власть. Это не рассуждения из области права, это абсолютно политически мотивированные дела. Апошнім часам беларускае правасуддзе сапраўды шакуе судовымі тэрмінамі. 18 гадоў Сяргею Ціханаўскаму, 16 Дзмітрыю Папову і Арцёму Сакаву, 15 гадоў Ігару Лосіку. Наста Печанькова, Белсат. І ў працяг тэмы: на волю пасля другога адміністратыўнага арышту не выйшаў заснавальнік крамы «Сімвал Бівай» Павел Балавуз. Заўтра над ім адбудзецца чарговы суд. Прычыну новага затрымання не паведамляюць. А тым часам беларусы Вільні працягваюць акцыі супраць прадпрыемстваў, якія супрацоўнічаюць з рэжымам Лукашэнкі. Сёння нашыя суайчыннікі выйшлі да офісу Яра Літува, каб выказаць свой пратэст таму, што нарвежская кампанія працягвае супрацу са злачынным рэжымам. Яра – это один из последних кошельков в Беларуси, который делает свой бизнес на крови, не считаясь ни с чем. Несмотря на то, что госпожа Тихановская встречалась с руководством Яры, с представителями их компании, и они обещали пересмотреть вопрос сотрудничества с Беларусью, мы видим, что сотрудничество продолжается и спонсируется режим. Мы хотим показать Яре, офису здесь, что они не думали о том, что очень легко нарушать свои слова. Яра сильно поддерживает, очень, очень яро поддерживает режим диктатора нашего, закупки у Беларуськалия. И как бы мы хотели бы, чтобы они остановили это все наконец. Ну да, конечно, надо режиму немножко урезать кислород. Вся Европа так решила, что не надо ему ничего давать, пусть перевоспитывается. Амаль на 10% на лета павялічыцца бюджэт Айчыннага фонда сацыяльнай абароны насельніцтва, таго самага, з якога дзяржава выдаткоўвае сродкі на працоўныя пенсіі. Пачне дзейнічаць і добраахвотная сістэма дадатковых накапляльных узносаў для тых, хто хоча мець большую пенсію. Ці вырашаць гэтыя захады праблемы пенсійнай сістэмы, даведвалася Юлія Цяльпук. Таццяна Зялко пайшла на пенсію ў 1994 годзе, калі Аляксандр Лукашэнка распачынаў кар'еру. Памер ейнай пенсіі заўжды залежаў толькі ад ягоных рашэнняў. Утерян институтский стаж, ну, а он и не входит сейчас. Потом то, что я в Германии не работала, а должно было войти, потому что как жена военнослужащего оно шло. Дважды в декретном, считайте. Ну, один раз в Германии, второй раз здесь. Тоже не вошло. Праз адсутнасць некаторых даведак з іншых краінаў пражывання залічылі жанчыне толькі 15 з 25 гадоў працоўнага стажу. Колішняя банкаўская працаўніца падлічыла, што ейная пенсія сярэдняя 394 рублі, хоць паводле падлікаў міністэрства працы сярэдняя па краіне 545 рублёў. Гэтаксама паводле дзяржаўнай версіі працаўнікі толькі адсотак выдаткоўваюць у фонд сацыяльнай абароны насельніцтва. Яшчэ 35%, 29 з якіх ідзе на пенсіі, плоцяць іхны наймальнік. Варта заўважыць, што апошні папросту не залічвае гэтыя грошы ў заробкі. Стало быть, я должна знать, где они будут работать, куда их вложили эти деньги. И я не знаю, что завтра. Вы видите, у нас нестабильная экономика, у нас нет нормальной фондовой биржи. А куда у нас в государстве можно вложить наши эти деньги? Абраць самому банк ці фонд, як гэта робіцца ў шматлікіх дзяржавах свету, беларусам не даюць магчымасці. Замест гэтага ў новым годзе ў добраахвотным парадку прапанавана плаціць яшчэ да 10% зверху ад свайго заробку для назапашвальнай пенсіі. Працадаўца дадасць яшчэ 3%. Хотелось бы увидеть накопительный компонент из тех взносов, которые уже есть. Но, как я говорила, он, опять же, никаких проблем сегодня не решит и даже, наоборот, создаст новые, да, потому что если мы часть взносов сегодня потратим не на пенсии сегодняшние, а на накопление, то возникает вопрос, откуда платить сегодняшним пенсионерам. З 9 мільёнаў 400 тысячаў жыхароў Беларусі 2,5 мільёны пенсіянеры, за ўтрыманне якіх плоцяць працоўныя. Праблема ў тым, што такая сістэма эфектыўная толькі пры дэмаграфічным росце, якога ў Беларусі няма. У агульнай суме сацыяльных выдаткаў пенсіі займаюць больш за 8,5% адносна ВУП. Амаль як адукацыя і ахова здароўя разам узятыя, ці як даходы дзяржавы ад раздробнага гандлю. Пры гэтым жыць на пенсію і па магчымасці працаваць плануюць больш за 70% насельніцтва і толькі 16% на зберажэнне, паказала апытанне цэнтру «Бэрок». У нас многие поколения не сталкивались с тем, что их долгосрочные сбережения экспроприировались, сгорали, пропадали каким-то другим образом. Поэтому просто нет веры в такие способы. Людзі плоцяць узносы і чакаюць рэформы пенсійнай сістэмы, каб мець большыя і дыферэнцыяваныя пенсіі, згодна з якасцю працоўнага стажу. Причем ее надо усовершенствовать именно солидарную на сегодняшний день. И только когда немножко экономика подойдет вот к тому уровню, где уже можно было бы, вот лет 10-12 назад можно было бы начинать что-то делать. Но мы этот момент упустили. На 22-й эканамічна няпэўны год бюджэт ФСАН дэпутаты прынялі ў памеры амаль на 10% вышэйшым за сёлетні і пераконваюць, што ў гэтым запасе ўлічаныя ўсе рызыкі. Хоць толькі названая дзяржаваю інфляцыя мае скласці 6%. Юлія Цяльпук, Белсат. Самы сапраўдны Санта, які жыве літаральна на палярным крузе, чакае гасцей. На ягоную радзіму ў вёску Рованіемі, што ў Лапландыі, едуць тысячы турыстаў. Святочны цуд для дзяцей і бацькоў у нашым наступным сюжэце. Санта, а дакладней Ёлупукі, гэтак гучыць імя фінскага каляднага дзеда, ў поўнай гатовасці сустракае гасцей. Разам са сваімі памочнікамі эльфамі яны чытаюць лісты, якія Санту цягам года дасылалі людзі з усяго свету. Let's make this Christmas. Давайце зробім гэтае Раство шчаслівым і запамінальным для ўсіх. Ад усяго сэрца зычу ўсім шчаслівых калядаў. Падчас пандэміі турыстычная сфера Фінляндыі, дзе месціцца Лапландыя, моцна пацярпела, але цяпер людзі вяртаюцца. Адзінае, пры сабе трэба мець пашпарт вакцынацыі. Asiakkaitahan vaaditaan silloin, kun ne tulevat. Мы просім усіх нашых гасцей прад'яўляць на стойцы рэгістрацыі пашпарт прышчэпкі, і пасля гэтага яны могуць свабодна браць удзел ва ўсіх імпрэзах. Але сёлетняя сітуацыя ўжо паказвае, турысты вяртаюцца. Паводле мясцовых турагенцтваў, сёлета колькасць наведванняў сядзібы Санты мае дасягнуць 80% ад дакаранавіруснага ўзроўню. Надзея Бельская, Белсат. Што чакае чыноўнікаў Лукашэнкі ў новай Беларусі? Пра гэта ў размове Валера Руселік паразважае з юрыстам і прадстаўніком Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Міхаілам Кірлюком. Глядзіце ўжо праз імгненне. А выданне «Аб'ектыву» на гэтым завершанае. Зычу добрага вечара, да сустрэчы заўтра.